Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hir Youtubes Kanal. Jo mam Saurier mol eng Kéier erëm dobäi fir e groussen Opening, also bon e groussen Opening, éischter eppes klenges raffinéiertes fir iech alleguerten dobaussen. An wat et genee ass weisen ech iech elo. Voilà. Fir déi, déi et kennen, der wësst et schonn. Fir déi, déi et nach net kennen oder wëssen, hei dranner hu mer eppes Fäines, an zwar de 25 August 2021 ass a Japan eng Timberbox erauskomm, wou een dann eng Light Versioun huet vum Pokémon Akademie dran. Dat heescht, wann ech studieren, een oder zwee Decker fir ze spillen. An dann eben och Timberen am Pokémon Design an dozou eppes ganz spezielles an zwar do ginn et zwee Konschtwierker a Japan an déi hunn se hei an deene Quate mat dran vereedelt soen ech einfach mol esou. Jo komm mir maachen et einfach mol direkt op. Voilà, hei hu mer et dann. Sot hei hu mer dann d'Timberen, déi sinn dann hei um Pabeier drun. Ech komme mol eng Kéier méi no domadder dran, well ech huelen se selwer net eraus. Gesitt, do sinn d'Ëmrëss. Wéi gesot, ech huele mol un, dat si richteg Timberen, dass mer och domadder kënne Kaarte verschécken. Mee natierlech wäerte mer dat jo awer net maachen. An hei sinn dann och nach eng Kéier d'Kaarten ofgebilt, déi mer hei dranner hunn. Eemol d'Fra, déi no hanne kuckt, an hei d'Villercher, déi vum Mound erofkommen, also iergend esou eppes. An dann och direkt déi éischt 3 respektiv d'OGs Pokémon. An hei dann och, ech huele mol un, hei wäerten se iergendwéi eng Choix getraff hunn, fir Zamazenta an alleguerten déi esou dran ze setzen. An dann och, wéi gesot, Huele mer hei mol eng Kéier. Ah, okay, dat ass och e Plastik. Da wat. An dann hei, wéi gesot, eemol d'Light-Versioun vun der Pokémon Akademie. Ech mengen, dat kenne mer alleguerten an där risegrousser Këscht. An dann déi zwee Decker dran vum Pikachu an vum Liberlo. Dat probéiere mer et opzemaachen ouni. Ah, dat ass gescotcht. Ah. Ech géif soen, da loosse mer se och zou. Ech soen iech och souwisou, wisou dat zouloossen. Ech maache soss déi heiten hei u sech mat iech op, fir dass mer déi aner Quad kucken, well déi sinn allebéid eng hannert där anerer. Mee u sech huet déi Box hei mëttlerweil en erstaunleche Wäert, wa se gutt an der Rei ass, vun tëschent 2,50 bis 500 Euro. Wéi gesot, kënnt der jo um Internet kucken. Ob sech dat lount, dat musst der selwer wëssen. Op jiddefalls, ech si ganz zefridden domadder. Kuckt iech soss dat doten hei un, richteg schéin Quad. An wéi gesot, dat ass jo ganz no engem Konschtwierk noempfonnen. An ech weisen Iech elo hei mol eng Kéier de Konschtwierk. Hëpp, hei. Voilà, gesitt der. An eist gesäit dann esou aus. Hëpp, ee Moment. Voilà, an de Konschtwierk elo hei niewendrun. Wéi gesot, an elo maache mer dat och op. Ech hunn hei niewendrun eng Schéier. Ech, nee, ech maachen et net virun der Kamera, well soss deet et iergendengem nach wéi, deen de Video kuckt, well mär deet et och scho wéi. Mä awer fir iech dobaussen maan ech dat awer mat Pleséier. Sou, an dann zéie mer se hei allebéid raus. Da kucke mer eis déi heiten nach einmal un. Wéi gesot, richteg schéin. Voilà, sou mengen ech ass et besser ouni déi Beliichtung, géif ech soen, gesitt der et besser. Dat si wierklech zwou wonnerschéin Quaten. An hei dann nach eng Kéier déi richteg Konschtwierker ageblent. Wéi gesot, ech fannen se hunn dat richteg gutt getraff. Voilà, elo setze mer se erëm zeréck hei an d'Tut. An da kucke mer wat soss nach dran ass. Und dat missten dann Postquarte, genau, Postquarten. Pikachu, en Evoli. An e Glurak. Oh. Richteg cool. Also ech géif mech freeën, wann iergendee mer esou eng Postkaart géif schécken. Sou, da kucke mer eis hei nach eng Kéier ganz no d'Timberen. Wéi gesot, gesitt der, kann ee se einfach erof huelen. Also ech weess elo net, ob et se ugepëscht sinn, dass ee se einfach just muss esou ofzéien an da kann ee se direkt pechen, oder ob ee se muss ofzéien an dann hannendrunner nach naass maachen, fir dass et upëscht. Esou, op jiddefalls cool Designs a cool gemaach. Voilà, an dann setze mer alles erëm zeréck an d'Këscht. Ah, schued, bei mär ass d'Box hei scho futti. Ech mierke grad, dat ass schued. Ja, dat ass well dat doten hei zimlech schwéier ass par rapport zum ganze Rescht deen dran ass. An elo d'Quaten setzen ech esou dran. An voilà. Nach eng Kéier fir am méi noen drun. Genau. Wonnerschéin. Also fannen ech. Wéi gesot, där kënnt Iech roueg an de Kommentarer draschreiwen, wat Där dovunner haalt, mä oder ob se se selwer hutt, ob der se och souguer opgemat hutt. Wéi gesot, op jiddefalls, ech fannen, et ass schonn e Set, wou ee misst hunn, zumools well dat jo eng gewësse Prägung dovunner gëtt. An domadder ass et mat ee vu menge Favorites, déi mer hei dann esou stoen hunn. Voilà, dat war et vu menger Säit. Ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!